aftur. Velkomin aftur. Langt sér við vorum inn að séast. Já, hefðu, í dag ætlum við að byggja draumaheimilin okkar. Og við ætlum að gera það með piparkökum. Með piparkökur húsi. Ég veit. Svo spennt. Það er svo langt síðan ég hef gert piparkökur hús ævinni, sko. Já, ég undan gerði í fyrir rafni. Jú, damn it. Og þú með meiri experience. Já, en ég var ekki droslega góð í þá. Nei. Þannig að ég veit ekki alveg hvernig þetta mun fara núna. Þú veist, ég ekki, kann ekki að sitja svona saman. Nei, ég held að sé að leiðbyrgja þetta. Þú kom bara að ríða þetta. Það er leiðbyrgja hér. Inni í bankana. Já. Clever. Ok. Og ég opna mín eins. Váka góð líkt þessu. Við keftum þess að eitthvað piparkökur hús sem að ætti nú ekki bara erfitt. Þetta er brotinn! Í alvörunni? Æ. Okay. Strampurinn, þú getur alveg límt þetta ekki? Já, já. Skellu upp alveg að það ekki verið bara brotinn. Ikea, þeir eru með fucking ömuleg piparkökur hús. What the fuck, Ikea? Fuck, ja. Ok, getum þetta eitthvað decor kit líka. Þetta er sko alveg mölva bara, hvar er endurinn? What? Það borðið einhvern. Það er Smarties og snjúkopp. Ha? What? Ok. Ok, það var ekkert mikið meira, ég var svo óspennt. Ok, það er ókvæslega ljóti litur hérna. Já. Rauður og græn, basic, og hvítur. Very good, very good, yes. Snjókoll og eitthvað svona Smarties. I like that. Já, og svo erum við lím. Já. Baking glue. Ég er samt heyrt að þessi best að nota límbissu í þetta en... Ok, þetta er með þeim verstu piparkökur húsum. Jæja. Gott að vera með límbissu. Æjæjæ. Nei, í gamla dag það sauð maður alltaf svona síróp, nei sykur og vatn. Bjóði síróp til að... Jaha. Já. Varstu ekki því? Gerðu því alveg? Vá. Það er ekki betra en það síróp, sko. It's not sticky. Jú, it's not sticky. Ég er nú bara hérna. Laga hérna í byrjunum þar sem ég held að færa strax í skreita, sko. Já, ég er nú bara að reyna að laga það sem ég brotið. Hefðu, hætt þú að væla í húsi með þetta brotið. Þú getur alveg sleppt þess að strompinum, sko. Nei, hann er æfri. I want my stromp. I want my house. Give me my house back. Held ég fólki sem byggjast baka húsið. Hvernig fjandarum? Nei, sko, þú ert með metna öðru level ef hann er ný. Hvernig passa það saman? Hvernig er það svona fullkomir, skilur við? Það eru bara með eitthvað svona form, svona tilbúið. Það verður að vera okkur mission á næstari. Ok, ég svo bara búið í höll. Nei, ja. Recreate með hennar Chris húsi. Og getum við. Það verður geðveikt. Sick. Verður einhver búin að gera tutorial eða eitthvað á YouTube? Umtjóks. Fyrir með því. Birta sinnefa. Birta sinnefa. Hvað er fyrir mig kom meir? Sinnefa Junior. I won't miss it out. Það myndi standa brús líka. Hvað er að þetta er ógeðslegt lím. Þetta er disgusting. Absolutely. Ég veit það ekki. Það er hlýðin fór brúr. Það er svolítið. Jöp. Nei.
Þetta er basically bara ekkert að vinna með okkur. Nei. Þessi ekki, hvað er þetta að gera? Þú ert fast á lakið. Nei, það er ok. Hvað sagði þið í alvörinni? Ég var að brenna með á þessu. Ég verð samt að taka stuður á. Þetta er lukka vel, sko. Takk. Ok, ég ætla að gera bleikt hús. Ok. Ég litaði að gera svona bleikan lit. Alveg sjálf. Ótrúlega þess að. We made it. We made it. Tókum litafræði 101 eftir síðasta. Já, það er margir sem. Ætlar bara lit allt hús bleikt? Já. Ok. Ég ætla ekki góðum málari. Sætt. Ég veit ekki hvort ég gerði nóg málingu fyrir allt húsið, sko. Við vorum með eina bleika hlið. Já, nei, svo verður það náttúrulega, ef við gerum nýja lit, þá verður það náttúrulega ekki teins. Já, true. Walking in the winter wonderland. Walking in the winter. Ó, hún klarar þetta ekki. Wonderland, wonderland. Eat, bon appetit, my darling. The game? Let the games begin! Ég var að hugsa að þú er eitthvað svona íta í mitt hús að með ég fór á klósti. Nei, ég gæti ekki gert þetta, sko. In the middle we can build a snowman. Da-da-da-da-da-da-da, cross the frown. Na-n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 a
að ég svindla þig. Hvernig gengur að mála? Mjög illa. Það rosa sveppilegt. It's A for effort. It's A for effort. Það er bara svo tepaslegt að vera með blekt húð. Það er mjög tepaslegt sko. Bara, ég held að hugmyndin sé betri en... Já, stundum það bara ná eitthvað... Einhver hugmynd bara að halda áfram að vera hugmynd, sko. Ég sé bara victory in my eyes. Ok, fyrir mig í jóla spurningaleik. Ok. Uppáhald jóla smákökur. Sörur. Er það? Mhm. Má ég gæta þitt? Já. Lakkast það var. Já. Ég, á þess að okkur ég? Já. Því að það er eina sem ég tengi eitthvað svona hvað er litlu við jólin, ég hef aldrei smakkað sörur. Já. Ha, já. Ok, nei. Vistu ekki þannig að ég mun eftir kannski gera eitthvað með það bara. Nei, þetta er besta smákökur sem til. Já, sko. Ég er að segja það, ég hef ekki smakkað þetta. Ok, ég er að gefa sörur. Setjum piparkökur svona upp á því. Já. Hvað heldur að þitt fara fyrir? Meira en þitt. Já, var glá. Þitt verður mikið meira svona að vissna. Mér finnst mitt vera bara að leiða út í eitthvað basic shit. Þú ætlum að draga mig niður. Æ, fríkjöðu. Svo er klukkan. Þessi, þetta hús er líka með bleik gluggatjöld. Þú verður að sýka hverju það er. Það er bara klukkinn er bara horfður sko. Ok, fílarðu malta sín? Eða svona jólaugur? Já, ég geta alveg, þú veist, bara einmitt yfir þennan árstíma að þegar maður færið svo sjaldan það er alveg gaman að fá sér eitt glas eða tvö glas eða eitthvað vín. En þú veist, ég er ekki svona, þetta er ekki eitthvað svona uppbólist drikkur minn. Eða þú veist, já, þetta ég myndi aldrei drekka það skilur nema á jólunum, skilur. Já, en ég myndi alveg fá mér á jólunum, já. Já. En þér? Ég elska að ég var það, sko. Er eitthvað svona eftirminnilegt sem þú veit maður fengi í skóin? Ég sko, já, alltaf yfir yngri og fekk alltaf einhverja, alltaf að fara á kertasníki. Já. Bara það er alltaf sama, bara okay. Alltaf að ég var lítil. Já, þessi líka ég hef mér. Er það? Færið ennþá á kertasníki? Eða þú er... Já, ég hef verið að fá, já. Já. En þetta er ekki ennþá það sama. Nei, ok. Þessi hefði njó mér alltaf, hérna, appisín og lakrísrör. Og farið það í skoðum fyrir kertasníki? Já, og svo nærbuxur. Og svona nærbuxur? Já, bara það farið ég að líða, það er alltaf nærbuxur og appisín. Æ! Og lakrísrör, þannig að þessi, það, ég mun halda í það bara alltaf. Það er ógæslega sætt. Já. Þú veist, ég er eitthvað sem að gefa í skóin, þú veist, með Gunna. Já. Er það? Við höfum, ég held, einu sinni gert það. Hvað er það? Var það erfitt? Nei. Ok. Ég gaf honum eitthvað svona, þú veist, ég gerði bara eitt kvöld þá.
Já, bara kertasnýr. Ég veit alveg einhver pör sem að gefa skilur alveg þangt til jólu. Já, það er alveg svo derfitt. Já, það er alveg 12 dagar, eða 13 dagar eða eitthvað. Já. En nei, við gáum bara frá kertasnýr, eða við gáum hvort við erum frá kertasnýr. Já. Það var Dúlú. Já, það gekk að. Ég held að ég myndi alveg það. Já, mér minnir að hann hefði gefið mér einhverja varma svona ullasokka eða eitthvað kósisokka. Hvort það var kerti eða eitthvað með, það var eitthvað þannig. Mm-hmm. En ég gaf honum, ég hugsaði, þú veist, ok, ég vildi gefa honum eitthvað sem hann getum notað yfir daginn. Mm-hmm. Þú veist þú færi appi sinni, hérna. Mm-hmm. Og brók til að vera í aðlunda. Já. Þannig ég gaf honum, ég held ég að gefa honum, þú veist, eitthvað svona púsla, eitthvað þess að gera yfir daginn. Já, það er geðið. Það er ekki að púsla. Já. Ó, vá, ég verið til í púsl. Já. Erða bara að vera púsla, maður verður sestir svo í því ef þú típast niður og púsla hann gríns kannski hlusta podcast já. Og hlusta okkar teboði og okkur lakar svo ógæslega mikið til að vera með ykkur á aðfangadag gríns og svo gaman af því ég veit enn þann dag í dag þú séum fullorðin og eitthvað mm-hmm. Ég hérna mér leiðist aðfangadag sko já ég er alveg að gera eina hlið hjá mér já, lóka mjög að þér. You're doing amazing, sweetie. Thank you, sweetie. Hey, by the way, talandum það. Talandum? Er ekki allir búin að nota filterinn okkar eða eitthvað? We made a filter. We made a filter. Mom, we made it. No greens. Þið þú ánum vera filter. Já. That's so cute, sko. Og ef þið veit eitt hvað það, þá getum við farið inn á tilbúið niðurstrik Instagram okkar. Tilbúið niðurstrik Instagram okkar. Og þetta, já. Þar er filterinn undir bara svona filter. Já, það er eiginlega bara við hliðin á Instagram TV. Já. Þá kemur svona filter það. Já. Það getur bara alltaf fundið að það. Já. Og save hann. Ítt og þið getið ítt á filterinn þar sem sjáu svona mynd af okkur eitthvað að pröfa hann. Og þá getið þið ítt á try it. Mhm. Ég veit ekki, er það fjarskafall? Nei. Er það fjarskafall? Mitt er alltaf fjarskafallið. Ó, þið er útrúlega fjarskafallið. Þetta er endur alveg að verða fyrir fjarskafallið. Já. Ég er ennþá að vinna í þessu sko. Já. Hvað er uppáhald svona dagur þinn skilurðu jólin? Þú veist það eru aðfangadagur, jóladagur, annar jólum? Ég held núna á síðust árum, þá er það orðið jóladagur. Já, daginn eftir. Já. Þá einhvern veginn eru allir bara komnir í þann gír að slaga á. Já, trú. Og maður einhvern veginn, þú veist, á ekki neitt eftir. Ángríns, það er svo mikið kvíði í kringum aðfangadag. Allir já. Að stressa sig yfir matnum og náðum. Já, og bara pakkins, koma öllum pökkunum til skila. Engilvæm. Þannig að fyrst á jóladag er þetta allt búið. Já. Og það er líka alltaf, við förum alltaf í geggjan brönns á jóladag. Elska brönns. Þannig að það er líka. Það er super nice. Mega, og maður er bara funnið í náttfötunum allan dag. Sleigh bells ring. Are you listening? Mér það bara annar jóli líka geggjaður. Þá erum svona mikið að horfa á okkur spólur og spólur. Þú bara með Waffle hashtaggið eitt bara. That's cool. Hefur einhvern tímann fengið pakka frá okkur og þú vissi ekki að þið var að gefa hvort þau eru pakka og eru bara fuck. Já. Er það? Já. Shit. Það er stressandi. Nei, ég veit ekki, maður. Ég líka lenti að ég gefi pakka á. Já, ég hef lenti því líka. Já, mér finnst ekkert að því, skilur við. Ég með langaði bara að gefa henni pakka. Nei, ég vorkenndi bara svo manneskinn sem ég gerði það við. Já. Af því að svo manneskinn fekk svo mikið mót. Já, segjum hjá mér. En ég var bara gaur, bara ekki pælgiðist. Gaur ekki pælgiðist alfa. Gaur ekki pælgiðist alfa. Það veist ég ætla bara ekki gaur, skilur þetta var vinkur mín. Já, en það segir alveg gaur vinkur mín. En ég man því að ég var fyrst yngri, gaula bara þau í dag. Já. Það var langt skemmtilegast að fá pakka frá vinkunum mínum. Það er alltaf svo persónulegt, einhvern veginn. Það er mikil, já. They know you, know you. Ertu að ná að byrja hversum glugga í hennum? Já, ég gerði bara gát. Já. Ok. Þú vilst mér þetta svo ljótt. Hæ? Þú vilst mér þetta svo ljótt. Nei. Það er eitthvað líka að segja takk allir sem er að senda okkur sko að draugasögur. Oh my god, það er að hrynja ennþá inn. Það er að hrynja ennþá inn og bara, fyrst, eins og við sögðum áður, höfum sagt áður,
frá We See You, það kemur annar þáttur 100% það kom örugglega fleiri en einn sko Já, já með hvað við erum með mikið sko Og líka þú veist, okkur langar bara ekki taka núna í desember út af því að Þetta happy season Það svona happy season en hann kemur í janúar 100% Hei, getum við ekki bara að lofa því? Það bara átó sko Hérna, veitðu hvað við lendum í daginn? Hvað? Fyrsta skipti sem við erum svona recognized úti Já sem teboðið Við vorum alltaf í Madrigal Já Og það var starfsmann sem sagði eitthvað Hey, eru þið ekki í teboðinni? Og það var svo gaman Og það var gaman að þú sagði, ég elska að hlusta Já Og ég vona bara að við náðum að skila því nógu vel hvað við vorum þakkláttar Því að það sést ekki þetta gerum grímur Já Við vorum alveg bara skæl brosandi en ég var svona æ, kannski sá hún það ekki náttúrulega Já En þú sér þetta bara svona En ég brosi minnst með augunum sko Þannig ég ætla bara, ok Ok, takk Það var ógæðslega gaman og þú veist Ógæðslega gaman Bara shout out á þessa stelpu sem að Þorðu að tala við okkur, skilja, það ekkert algengt að maður svona Nei, þú veist, ég veit að ég til að hlusta alveg á mörg podcast og eða fyrst fylgi mörgum Instagram og eitthvað Og ég myndi ekkert endilega að þóra kannski segja eitthvað Nei, nákvæmlega En það miklu meira cool að actually segja eitthvað Já, og það ógæðslega gaman Já Viðst, okkur þáttu ótrúlega vænt um þetta 100% Og já, bara ekki vera feiminn ef þið sjáu ykkur að heilsa bara, Nei, bara please tala við okkur Já Við erum ekki scary Hei, og við elskum að tala við fólk Já Og tala Og tala úr það, sko Ég verð að segja, ég er að verða ánægður ánægður með mitt, sko Já Það alveg looking, sko But it's... Manstu þið að var alltaf geðið crazy pipakökuskreiðinga Í kringlinu og eitthvað, smörlindinu og eitthvað Það var svona pipakökuhús að keppni Það var svona bara búið að byggja, skilur bara Hogwarts og eitthvað shit Oh my god, hvenær hætti það? Verðum að gera það næstari Hvenær hætti það? Er það hætt? Ég hef ekki séð það í mörg ár Ekki Held ekki Nefnum að sé kannski okkur nýjum stað eða eitthvað, ég veit ekki En það var alltaf ekki að, oh, vá, wow, þegar ég var yngri það var svo gaman bara stöðu Það var bara það skemmtilegast að Það var bara eitt sem að tengdist í jólunum svo mikið Já, bara svona eitthvað búin að setja upp ljós og lestir og bara svona pipuð og eitthvað drast Ég bara náðum, vá, wow, það var sem ég sé að Já, og einmitt bara svona hallir eins og Hogwarts Já Vá wow. Svo var það alltaf í fréttanum Þegar gerði eitthvað svona amazing og vann Já Vann þetta og eitthvað Já Ok, og Já, ég líka Ok Ok, ég var til að fara með okkar í þetta eða verði Ég var sem margt með okkar Já Ok Ég held að mig að taka þátt skilur þegar Já. það var En ég veit að vorum að tala að gera kannski næstari eitthvað svona get stórst mm-hmm. eins og kannski herma eftir Chris En hvað við gerum bara húsi hennar Chris? Oh my god Byrjum að klappa Húsi hennar kemur eitthvað Húsi hennar kemur þegar allt hvítt Bara mála þær bara hvítar pipkökunar og Já Það er geðvegt Þú sérð svona inni og þá er það alltaf þetta skrýtna jólaskraut sem hún er með Já Segði þetta er jólaskraut en það segja eins og dúrdamar En það? Já Ég með ánægði að gera bleikt Æ, ég misti bara ótrúlega kúllit Já Setið vóti í Instagram story hver vinnur Fuck Nú er ég farin að halda að þú munir vinna sko því þetta er meira frumlegt Þú voru bara að gera eitthvað frumlegt, það er eitthvað seint sko Nei, ég Og það er líka að gera margar sem fíla bara tasteless Nei, tasty oh! Það er svona bleið You have no taste Það er bara svona simple, það er svona ekki fyrir bara simple Já, ég mjög ekki að setja liti Já, þú kemur endan þess að eitthvað litri í nammi Já, já Ok, here you see my tasteless house Joke Ég myndi að þetta er úr einhverjum teiknum við, sko Já, þetta er gegga Já, þetta er svona picture perfect Þú ert svona sko, þú ert miklu meira krafti heldur en ég Það er svona fyrst orðsý Hvernig náður ekki að lífinu svona þykkar? Ég kristi fast Við erum alveg illt í hlutum Já, mér líka Ógöð Þú getur að glóða skurla henni sko Skurla mínar Það eru shaky sko Mér finnst mín einmitt svo eitthvað gallaðar Það er hafa mína gallaðar líka því að hún sem myndi svona Þannig vibes ykkur einn Galli vibes Já Þér drepast Hvernig náðið þú gerir svona fast, sko? Ég mjög sterk Á! Þú krabba, sko Þetta minn gæja líka að sé eitthvað bilaðir Engin einn úr honum, sko Ég nefn ekki gera hérna leiðina, sko Nei, hvað heldur þessi leið að þetta gerir sér snjókorn? Þetta er að kristu út húpunni Já, límist þetta ekki bara á strax, er það Nei, þetta er búið að harna Já Hvað sem stupid Gleimt að setja strax á Mér finnst Takk
þetta samt mjög easy. Ég geti ekki meir sko. Þú fórum þér. Nei. Ég skal samt alveg fá mér eitt. Cute. Takk. Það er svona jólaserja. Ha, já. Alltaf sem þessi nefnir hvernig intrónlega sé ég. Þessi bara þín mun ekki sé það. Ég þarf bara að setja nokkur. Ok. Hættu. Þetta er svona ógísla flott í fjarska. Já. Þetta er ógísla perfekt eitthvað. Bílast. Ok, ég er að gera snjó. Þetta er flott. Damn. It did a lot for my house. Yeah, it actually did. Ég var hún lána með mitt. Sama hvað Gunni segir. Kunni ég ekki sem búin að kjósa? Nei, ég veit samt að hann muni velja þitt. Því hann er svona, geðið svona strikt. Strikt? Hann er svona, hann er svona pett, skilur, allt fullkomið, gæði. Sko, við ættum að fara með myndavélina inn herbergi og sýna hvernig hann gerir fataskápinn sinn. Ángrís, getum við gert það? Það var angriðs amazing. Hörðu, þú ert í góðum ramma núna. Ég er bara ógeðslega stolt af okkur báðum. Já, ég líka. Mér finnst bæði húsin æði. Það er bara allir gefið ykkur húsi séns. Já. Það er bara mitt fært bara null vót, þá er ég svona sem. Já, ég vona já. Hvernig ætlum við að setja pólið bara í eftir svona póli í Instagram? Já. Ok. Það getið ekki komið það undir. Já, ef kannski þeir eru að horfa á þetta setna og Instagram með þetta farið. Þetta er erfitt að opna svona Bismarck brössinga. Já, ég er búin að brjóta sem alla spara, sko. Er þetta Bismarck? Já. Heitir ekki það? Er það ekki bara brand? Nei. Ekki? Það er bara kemur brössing. Er það? Ég held það. Ok. Því miður þarf ég að taka þetta er ógeðslega lím aftur. Jöp, gangi vel. Takk fyrir. Það er ekki mikið í því, sko. Mér er mjög jólalegt. Þetta er rosalega jólalegt. Þetta geti verið svona póska. Póska? Ég get ekki lita seriur, sko. Nei. Ég geti svona svona skóm. Ég hata svona margfilla seriur. Já, ég er endurlega smá. Ég sett samt þannig á húsi mitt. Já, þetta er svo flott, þetta er svo festiv. Þetta er alltaf ekki heima hjá þér sem að Æ, heima á mér mjög no. Fyrst, heyrðu þig Þeir komin myndu í sjóvarfið Oh my god Perfekt að sjóvarfið Ég veit það ekki, ég held að Hversu er engin eitthvað hér, ég er ekki bara að snert hana Ég bara leit hana, ég sá að var eitthvað fyrir allt þau Ég bara Oi, við sjáum mér í vídeo þegar þetta kviknaði Því miður þarf ég að taka upp þetta ógeðslega lím aftur Oi. Ok, svolítið hljóka, hann er ekki að vera að tróða það inn í Tjúr Okkur brómið svona Allir maður byrtast Það var svo nálægt mér, ég var bara Ég held að væri við alveg manninskjað Ég er þetta hugsa hvað er brá Mér er brá svo mikið, sko Því ég eitthvað, hey, hver er komið? Já, ég held að bara koma inn í og bara, ég hefði ekki neitt Svolítið og svolítið Hvaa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 a
Það bara svona léttur snjór sem er. Já, bara í innkistlunni sem það mikil snjó. Þetta átti að vera svona gönguvegur, ég veit ekki alveg. Jæja. Við erum búin að búa til draumahúsin okkar. Ég ógeðslega ánægð með bæði. Ég líka. Það svo sjúklega sætt. Það manstu eitthvað, mér þetta ljótt áðan samt og það alveg sætt núna. Manstu ekki hvað var brotið? Já, brotið tvennt og... Það ekki að sjá það sko. Nei, það segir okkur mikið. Það segir okkur mjög mikið. Þó að maður brotnið niður þá getur maður alltaf byggt sig aftur upp. Ó, það er okkur mím. Þekkt. Þannig að við eigum eftir að sýna ykkur, taka myndarlega og sýna ykkur betur, það svona hérna. Fyrir framan, húsinn og aftan og svona. Vá, það var gekk á hann. Ég það var ógæslega skemmtilegt. Ef þið horfðu á þetta strax þetta kom út, þá ég að fara núna á Instagram og vota.
Vóta hvorki fyrst flokka, þótt við sem báð sig vera. Já, við báðar ánægðar með bæði, bæði húsin. Það er svo ólík. Svo ólík og pretty. Eins og við tver. Já. Ólíkar. Mjög ólíkar. En hérna, þannig að ef að þú ert að horfa þetta seinna og kannski er kosningin búin á Instagram, þá mátt samt láta okkur vita. Já, undir í komment. Og ég ætlum líka minna bara örsnögt að subscribe á channel okkar. Subscribe ef þið viljið vita hvenær aukaefni kemur fyrst út eða hvenær þættir koma fyrst út. Já. Af því þeir sem er subscribe þeir fá tilkynningu allra fyrst. Yes sir. Þannig við sjáumst í næsta aukaefni. Já. Eða næsta þætti. Já. Hver veit hvað kemur út undan? Einmitt. Who knows? And here are our houses. Well, well, well. Hvað það séna? Máttu kjósa? Að kjósa? Þú kjósa, máttu samt alveg velta þeim alveg vel fyrir þér. Ok. Það skoðu þetta til og frá. Lappa fyrir þig. Hver heldur hafi gert hvor? Nei, það er fyrst að kjála. Já, ok. Ég þarf ekki að kjála. Sko, það er svona aðeins meiri jól hérna, sko, mér. Þetta er svona einhvern veginn svona meiri detail, sko. Þú voru að benda vel svo fólk skilji. Details og svona meira jólastemming hérna. Meiri, svo Gunnar meiri jólastemming, meiri details. Já. Já, okay. Já. En þú veist, þú ert að velja hvort það finnst. Eða bara, ég þegar ég. Hvor vinnur? Já, hver vinnur? Það er basically spurningin. Ég held ég verið að fara að með þetta hennar. Og klukkan það? Ég veit ekki hugmynd, sko. Hver heldur hafi gert það? Ég veit ekki. Þú var ekki, sko. Ég held Sunniva. Yes! Well, Sunny wins. Hvernig finnst þið þetta jólalæða? Það er svo meira svona hennar. Mjög snjór. Já. Já, ok, ok. Það er bara að kapna í snjó. Já. Ég veist að það er svona vantar svona hérna. En þetta er samt gett. En þetta er svona detail, sko. Hversu mitt ekki flott, það er það. Ok, thank you. I am the winner. Sunny wins this one.